Wangalizi watukufu, wandzani watru, mkodunga daima le daho la Opinion Libre Comores. Assalamu alaikum. Hama nde kawaida, tsasi rihundrana zila ilera, ikayao si uka pvadzima nanyi. Hwanyisa fikra na ujadiliana na utsanga udjumwa le bundu lahe ntsi yahatru, randzi siasa, maesha, ankiba, nana omujitamaa, yaani ndo Wakomori harimwa omkoha hawo, randzi nde mila, waswili ye dini, udja zindji zahusu ye Mkomori. Apvo ngwe si ubadili mada mara zindji, ikayao zo washiha ho djumwa ya hawa ivumao. Na leo inu holiho ndele para fudju, ye fudju mbi, tsinike dju, tsinike mbwani, iliyo pvontsi dju, ngasina wanantsihu. Riono maswilaha rijadiliane ho djumwa ye mada yalikianao na e fudju mbi ne hayasa yatrilwa harumwa ye umwango wa undjia pvontsi dju, yaani ndo udo wahatru, riko udolea, eka ngarindjiao, neka ngarirohao, na nde tera ya Hahaya. Watukufu, ngaridjo uredjei rimwambieni ukaya pvanu karitsutse hasina wandru. Ye mahari ilo niyo ne zikale rariwara waswili leo, ne ntsi wiyo, pvane ntsi wiyo hotso yangalia. Yo msomo wa kamili, tsi mpaka mndru atrwa shioni, tsi mpaka mndru anikiwa shahada. Sha haina mndru ikayao haroho pangani, habuwa ye matso, ngwangaliyo ye ntsi, no wanantsi, ne madhwamana, randzi djuze, udja djana waswili leo. Yo likoli nkuu. Haizo, pvanu karitsutseha, pvanu karitsuwana tabiri, karidjadja rilapvize, rinosoho, ridharau zisimu. La! Izo rambao zinu zitrendwa zilo za ukomeya, ikayao haina usiku husha, ingozo ndo tsorongowa, ngamtsongoona. Zindri zamba ndi. Rizamba ndi. Zindri zamba ngasina muda. Omwisizoni wa 2022, rimwambieni zifanyishihao. Hauka zindrongo zapangwa. Ama amunu, ma amunu, ba ma amunu. Be lunu mwaha wanga yamba haina zifanyishihao. Weya Sumana Hazali nde yamba rifanye. Sumana Hazali ho ndjia hahe, hatuwa wandru zihwi zitsanu, 2016. Wasubuhi na hawa dégagé. Harimwa ezihwi zitsanu izo, korifanya mpango wa telefoni, wahe le suala ilo, mnaidjana mdzima wa Comores Telecom, hamba le shirika lahatru wilo wilo, ko ngami mongoni mwa wadungwa, paro Iftahu Etor, wa Shimwali, hapara pvanu, hama nde heli mdjoka upara, haonesa ukana si ritolwa 1080. Ehe. Izo rizienshi. Nge watolwa zihwi zitsanu. E dunia kedja kundra. E arudhu kedja sa pvontsi. Ya? Halafu leo mdje muhafilishe wandru, mteperezani. Iyo dengwe. Iyo dengwe. Eba ngafikiri dictateur hindri. Dictateur. Dictateur ya utsi maele na sukari ya mwadja wamba kana. Nde heli inu. Djila ezi. Djila yezi. Haya kisharia, wandru hama ndasi, mahakume. Hai, apvo sa iyo demokrasia sa iyo. Eka ngodungo sharia na kawaida na mastehi, ha? Yapvo sa iyo, iyo demokrasi. No maha mine ya mfulilizo. Mwambilwa uka ngapvo dictature, ngapvo mriwaro, ngapvo msankado, ngapvo ufisidifu, wamaliza daula. Rizamba, rizamba, rizamba. Djuzo wazungu tsena, wadja wazamba. Tsi wazungu wa... Nde djumuiya yaheze ntsi za Ulaya, Union Européenne yaani. Hasaidilwa ne balozi wahe ntsi ya Farantsa. Nge yapvo dje? Yapvo, ndapvala he mndru, zilawa ubishi. Wandru ngwatolwao. 2016, zihwi zitsanu zirwa pvondze. Emakati Djunaidi yakana e secrétariat d'État yahe fonction publique, hafanya contrôle physique, ngapvo warelwa pvondze. Tsi karambilwa e mali ya parihaniha, tsi tsambilwa watolwa. Hadja harendeha directeur fonction publique, ifanyishiha, ngapvo warelwa pvondze. Rimwambiyani en décembre. Décembre. Leo mars. Ya ukaya, hotera ya Hahaya, ngepasao 400, irohe, Wandru walisotolwa, ha upole, ha ulutufu. 400 ngandzo irohe. Harimwa iporo ya Mtsamdu, wanu majournalier wanu, ngandzo 70 warohe, baada yapvo sirikali warenge, iyo namna urongowa. Sha 70 ngondo pvondze randzi. Izo mwambilwa, mwambilwa. 75, ngipasa warohe. Rimonesani karatasi ya twa mhono, ne dhwamana wahe laboratoire iho travaux publics ya uka ngepasao, mana ngwa ukiasi ya 70. Hau 30. Ngepasao 30, warohe, hata wandzishe karatasi wajuziwa ka ngwatolwa. Uyu, ngepvanu ze ndrongoo mli winu, mdje mritabishe fidjo na ndini. No. Halafu mdru dja mwamba kana maamunu ngufanyo izo yandzao. Apvo ngwe ngaribe hao message. Ni mhuu wahe daula, yafanye shuwa, yadjo kana maamunu inu fusible. Ye ngudjo sote, sha le daho lahatru. Dahu. Aibo. Badimanga na Zuma. Basi ye mhuu wahe daula. Eka nde shuwa, iyo ngiyo mbenufu, ngamdjo henda zanyu. Ngamdjo henda zanyu. Hifo le peleo, hifo msasa. Laila ne tuwa yadja vumbula ka nge Komori. Lazima mfano ne sokoma. Ngamhoro si wa mwandzani. Rengwa maha 10, rengwa maha kadha, rifanya expérience, tsidjende irisomo. Ngapvo daba Komori. Ngamdjo henda zanyu. Izo djukozi ya mamune kazifanya hindri. Irapvo Putin. Dobi. Dobi djuka shida Putin harimwa ardhini. Ngwe, kamtsutere mhuu wahe daula. Keza djiri, kamdjarambuwa, katsumsomani. Nyi mwaoneza takifini. No warumishi wa COSEP. Mwaona, walaziwa no wadzadze hao. No wanashe hao. Wadjuha warwe mikoba fidjo, warwe madjuniya magodoro. Kaidja timizi zilera 24. Hata hanga. Apvo ngwe, rikantsi djeri moneni. Ye mfumoraru miadi mwairenga. Mfumoraru miadi mwairenga. Ya uka ntsiku iyo kapvatsi aéroport, kapvatsi hazi, kapvatsi kadha. Inu daula. Inu daula. Izo rimwambiyani ukana, ye hawa ilo pvontsi dju. Ha? Mdru katsutsi hana mdru iho. Mwanamshe ni djo disa uzingo djo utubulwa. Apvo ngwe, eka mhorosiwa, e ulo namba kuri na bali ya rohe. Mtsidje, mtriya. Ba wandru wafaliki émergence. Ha? Namna ya hwendesa. Iyo, la, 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 la. Kapvatsi udjamba tsidja apvo watukufu. Tsukandza rifanye mna mukadima uwo. Ye fikira ya opinion libre. Hauka ye katsutunga, sha ngusomo risala, ikayao, rikadimiya rizamba, tsasi, zidja matsoni, djadjandze. Watukufu ye nambari ngedjuliha nao, nde 07 86 64 32 79. Ngaridjo djuwa ha mastehi ripare, mrekebeshe, msaidiye, ha? Yaani, munge mhono zindrambao, hau mwonese uka pvanu Assoumani Azali iladhimu yafanye djau, yasikiniye, yarumiye sharia, nganyina uhuriya. Ze fikira ngiyo wazi. Ndele daho lahanyu. Ridjo djuwa ribaye miwango, ridje ritowe mnyanya no mtrindi, rambe haina radjibiwa, ramba ashe, ini lahanyu, ndzima kana udjuwa. Yende mana ikayao, haina usiku ngaridjao, rimbuliyeni nafasi iyo. Mripare. Mshindane, owalo yezi waonese fasiri ya pvanu. Mana zintsi bure, owalo kinyume, waolehe, hautsanga. Almuradi, ndo ukana ye akili yanyiswa hidzani. Ridja, riparise misomo, riparise ilimu, risaidiye, haswa ndo upande wa fikira. Mani yake tsitsotosha owoni wahatru, ke wo ndo ulo thawabu. Nganyina zindji ikayao ngamzidjuwao uhusu yentsi inu, nana uwalezi wa ribaliya leo. Ukaya dunia kayina tsokundra leo, amin. Lakini, haina usiku husha ngapvo za nyumeni, yapvo omtsango wahanyu nguwo muhimu, nguwo muhimu haku haku. Ili, mana watekeleza masikini yo pvanu, wanesa ukana, walipvwao mapesa mashashi, randzi makati yahe covid, 2020 na apvaha. 2020, yaani ngasina maha mili, ngaratsahe mwaha wa raru, mshahara wapvunguziwa, ha sababu nde covid. Idja hata apvaha ngwadhulumishihao, wadja wadungwa licenciement abusif, yaani mndru ngutolwa djau ha izara, pvatsina ukana hahundrana namna sehemu. Wona? Fanya formation, wende wapvurizwa msiruni, mwana tsidji hindrini, na wandru kaya wasa wadungwa, wala. Izo pia, iyo nde fasiri ya dictature. Ewa, iyo nde fasiri ya dictature. Apvo ngo ye, nareke ha ulutufu. Kaya, ndengeza ukaya, hayina ufanya mba hazi ya sirikali. Yapvo mndru wo kana uona kana huishiya. Leo, ziridjiliya hasontsi. Ha? Ndapvala harilisha mdudu si wa Afrika. Inu ajali mbitsi. Inu ajali mbitsi rahundrana nayo. Ajali mbitsi. Hayizo, ketsotosha pvwaka ajali mbitsi. Narisane, rionese, ehe, nge baada ajali mbitsi. Nge baada ya mtihani. Nge mwiso hatru hindri. Wandru wala watolwe mwezi shenda yaho mwezi wa Shaabani. Ngarindji harumwa Ramadhwani. Ngarindji harumwa Ramadhwani. Kapvatsi imani, kapvatsi kadha, kapvatsi rumbi. Ye mhuu wahe daula na mndru ishiya zo yambao. Mndru ishiya sha ndizo yambao. Hamba amani. Isho yandzao hewe na pvake amani. Izo ndizo yambao. Nguparwe amani. Naye hata hayi madhwamana, hayina udjo ka pvahanu, hayina udjo kana maudhuu, harenge mada yayonese amani, ye amani, ye amani. Ewa? Apvo ngo ye, Allah, Allah, si ngasi pvanu. Ngariona wete yatire ni wakati. Yapvo rihisa riburwaiya. Na hunu, mfikiri haulindiya. Ngaridjo bahatisha ripare mwananyasi mtrangazadji ulo Komori, kaya unga mdhwani haenshi le dudja linu, mkini yarifanyie uoni. Oh, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo ufanyaje? Salama, alhamdulillah, ndi mabu. Aye. Mwade sana. Ngaridjo ka ndo aremeshe hasha nde hali iyo, ngaridjo vuka. Mwananyasi Haliluddin Ben Ahmed, mdjuhu wa Yusuf Mbaba, rihupara ukaya rienshi ye mitihani ilo tera ya hahaya, ngarionao warumishi waheza ya manda, ndo waona ipatiro wahe le daho, ele suala linu ba mdhwani tsihuishiya mbapvi hulienshi, pvanu, ha hisabu ya mtrangazadji ngo hukumu dje ze ndrongoo zinu. Rinka uhuriya usome, mana ila risala nkuu. Wa. Marahaba mendji, yo, washilizi, wo mwahuta bahati, mridungao zilira zinu, handani, artotsa sama. Ena mna weka onde sauti ila wao, handza hatusha kaptuka wao. Ze haiba ya singizo zindji. Upande wahe le suala woko ndo waliuza mwanama Kabir. Omtihani, hama nde heli wazamba ulio harumwa isho wandza shandra kesha kwa Said Ibrahim. Oliho nde dhwamana uliona ele daho linu, wafungwa owandru wa hazi, weka wandru warumishihao, au wamshihao warumishihao ye daula, hata cha ya heli daho linu. Ngasina tsihu zo waza pvanu, au ngasina mifumo yo waza pvanu, ngapvo tusaundri harumwa ye shiwandza shinu, hau rambe harumwa ele daho linu. Tusaundri hepvo ikao nge halikianao baina yaho wandru wa hazi wadjau nane mujiru jimla, pvekao ndo wongozo ele daho linu. Ndrongoo pvekao rizamba ngasina midja mindji, uliho ndo mtolwa waho wandru wa hazi harumwa eze idara za daula mbali na mbali, pvatsina hata mdungo sharia udjo kawontsi. Sha ndo tsuka ya heni mujiru, yaliyo na dhwamana harumwa idara sha hazi shidjo ka shontsi sha daula. Sha ngufanyo ziyaono maslaha, kartsudjuwa rambe inu hatua ya muhuu wahe daula, au wanu ndo wandru warumishihao ye daula wao ndo wafanyao ze ndrongoo zinu. Leo omvuhuri unu ushumpiya ngu harumwa ishiwandza sha ndreke sha Prince Ibrahim. Hauredjei mbapvi harumwa ye tarehi nga, yoka ya randzi 2016, ohondra leo, wandru wa hazi wendji wekao watolwa harumwa ele daho linu, ngo marentsi harumwa ye madaho hao. Leo rika ufikiri ukaya baina pvatolwa wandru wa hazi wendji harumwa ele daho linu, Ye nusu wabakisha ngwadjo nikiwa ze 1 lakh zontsi pia zoka wafanya hazi, ani wabakishe makini harumwa ze hazi zahao. Sha leo, ridja rihundru ha mara ya saya yokaya, e mudiru jimla, yanomewa pvanu leo nyumeni tsena. Ukaya nguwazo mezi, sha tsi mdru ukao ngena maha mendji yapvo sha nguwazo mezi. Raha kadjatimizi même pas 1 an, takriban nge harumwa mezi mfukare hau mezi minane. Randzi ndo wakati yalo harumwa ile daho linu, sha isa handjila na makudjini daye no wandru wa hazi. Zidja ha mara ya mwando yokaya, hapvoha wandru wa hazi, ze namna zokaya wandji harumwa ile daho la hau linu wafanya hazi, ani ngazindru kwamba ndeze badge. Yapvo heni mndru ikao ngurumishio harumwa shirika lidjo kalontsi, yapvo he badge. Yokaya katsina badge ya undji harumwa ile daho ilo, yapvo ça veut dire hesa hatolwa hazini. Ngapvo watolwa heza hatuwa izo, sha ngapvo warengwa ze badge, weka kwatsudjuwa wao hau kwatsi. Uwo udziro, ukaya ngasina muda mwindji, ile daho ilo kalitsufanya hazi he namna ya ladhimu. Est-ce que yapvo wala tsau tsi nde daula? Ukaya daho ukuu hama ndali lilo na wandru wa hazi weka ukweli waka wendji, waka wendji maharani ho hudja. She sirikali wafanya lezo wafanya zontsi pia hata wapvunguza wandru wa hazi. Ha sharia, tsi ha sharia, sha wapvunguza wandru wa hazi wahe le daho lilo. Reka fikiri ukaya pvala, eza bakisha pvala, wabaki, wadjo nikiwa ze namna zontsi pia zoka washinde wa équilibre. Sha leo tsena ye mudiru jimla woni hadja pvanu, hadja hasundzutsa ngusundzutso. Bali hata ngaruonao yokaya, zambwa juzi, ye mudiru jimla harumwa eshiwandza sha ndrege sha Mwali, waye randzi, harumnika e badge. Wadjau ngapvo mudiru, ngapvo dhwamana tsena ha mara ya saya, harumwa ile daho linu, wekao katsunikiwe namna yokaya fanya hazi. Mndru ngudjiuzisa ukaya, eba pvanu ngapvo matimu wekao ndo wasaidiyao ye mtukufu woyi, harumwa ile daho linu, hau zinu haziba zahahe. Sha mimi upande wahangu harumwa analyse. Wekao uwoni wa kitrangazadji, ntsu amini yokaya waye she hadjoshinda yakane hatuwa yokaya, bali hata ye madhwamana hama ndaye harumwa ile daho linu, katsushinda ani katsuwanika e namna yoka wafanya hazi. Kodjo hamba wandru wa hazi watiti. Leo riwono omvuhuri wakaya harumwa eshiwandza isho, juzi honda djana, pvanu rizamba pvanu takriban harumwa wandru wanane honda shenda, wekao wahamsiwa ne gendarmerie, leo wakaupvira mahakama, harumwa mahakama ya Moroni. Mwono wandru wa hazi wendji ni hawo yoka wadjiundjili harumwa mahakama ya Moroni, hau djayi. Yokaya kwatsina mbano ngo wayihutadjia, udo tsoka ye mudiru jimla woyi, yasundzusiwa harumwa ze hazi zahe. Za bari hindri, ndapvo katsushinda yawafikiana no wandru wa hazi, ili wafanya hazi. Yapvo wandru wa hazi tsa wanu, wahuntsanyiha yokaya kwatsutsaha wamwone harumwa ile daho linu. Oliho ndo mavu mwelewano wahani nao, ne madharau, ndjwa bado djasuri wekao ngenu wo usoni mwa wandru wa hazi. Eka udungu ndro ye video rayifanya leo harumwa mahakama ya Moroni, sho wandru wa hazi wakaudjihundra yapvo, watwambula kama pvanu ne lundi. Eka mudiru jimla woyi kadjasundzisiwa harumwa hazi yahahe, sha pvo randzi nde lundi, kapvatsi hazi harumwa ile daho linu. Ngwadjo urudi warenge azma, yokaya ngwendao harumwa iho aéroport, wende waziye owananyao wekao labda walio na mba nafasi yoka wandji wafanya hazi, wawaziye ke kwafanya hazi. Eba wo tsi mushkili wasaya. Eba pvo karitsonda ramanise baina ya Mkomori na Mkomori, Mngazidja na Mngazidja, mndru wa hazi na mndru wa hazi, harumwa eshiwandza shinu, ukaya wandru wanikiwe na Halilu. Tsikahandza mana we mtrangazadji, ngawe pvontsi dju, ngodjuwa ye Mkomori he namna hahe, ye mndru wa Sibe, ye mndru wa Vwaru, she katsoho na mbagaba ya vu, yapvo basi. Ye wewe, ye hawa wiyo nao, ye risala wisomao, harumwa ze nyiso, ye détermination, harumwa kimanga, he namna iliyo, ngodhwani ukaya miadi yahe mfumoraru, iyo miadi ikayao, pvanu riwono zindji. Pva Halilu ngodjo kana, eka nde le Sibe, ilo tsi nde lilo tabu pvontsi dju, ngodjuo juzi, huono wanduzatru, ikayao walaziwa ni wadzadze hao, riono warwa mikoba na magodoro, wakati nda wo watseredje dingoni, kwatsudjuwa kwa mani ya hindrini, kwatsudjuwa taredjita hindrini, ewe ngodhwani ke mfumoraru, wandru wao ngwadjo ushinda wende pvo goba dju, kadhalika wasa iho wabaye. Ewe tsi upepvo, wo upepvo. Upande wahatru, hama de heli wazonesa pvo hupviri dalilu ndzima yaho wananyasi wakoze. Djapvo ko le suala ilo tsi wahuzisa. Yokaya pvanu ele sibe, pvontsi dju pvanu wakati ikao emndru hazi, utaabishiwa neze hazi zahe, ye udjuo heza povu la sabuni djakika, segondi harudi hasihi hama ola tsi ndaye. Le suala ilo tsi wahuzisa. Upande wahao wadjibu yokaya ngoma déterminé. Wao tayari be ngwadjo utolwa wontsi pia hazi. Hau ngo tayari be ngwadjo rengwa wontsi pia wende magobani. Sha holiho nde anzma wairenga, wadjo itimiza. Harumwa eze nyiso zahao, hama de heli wazonesa yapvo, upande wahangu embapvi nasoma, embapvi nasoma ngamwelewo ukaya, raha e djaziba ngiyo, ele djifiri ngilo. Karitsudjuwa mudja wa ntsihu ndraru pvanu, hau mbili, yoka ele djifiri lo ngalidjo huma harumwa ezi ndrongoo zahao, sha embapvi nasoma, harumwa mahakama ya Ondroni lelo, zisante ukaya ngoma déterminé, na ngwadjo ufanya ezo, waonesa uka ngwadjo zifanya. Wao ndo washashi wakaya pvo. Yapvo karitsudjuwa wendji watsuka yapvo. Djapvo ko le suala tsi wambo katsu wahuzisa, wandjibu waonesa ukaya, wao tayari na haina zidjo fanyisha zontsi pia, sha anzma yahao, ngebidi wo ye mndru woyi yasundzusiwa harumwa eshiwandza sha Prince. Marahaba, apvo nge hali lu narenge wasaya. Narenge wasaya. Haufupvi, seconde, seconde, seconde. Kasina mhuu wa daula, kasina mhuu wahe daula ya Komori wekao, izo ratanabahi hawadjau, ele dji lahe maranya eka liishiliya. Ele dji lahe maranya eka liishiliya, sha yeye, ye urenga décision hezo ye yaona maslaha. Ngamdjihuziso masuala no uziso wa Komori masuala. Eba kweli, ele dji o wandru wanu washemeza, emhuu wahe daula ngudjo liishiya, kana uona hama, ngwandzo wamnike amri, pvahe nguziharo eze amri izo, yao masuala wekao ngariyalindao na majawabu. D'accord. Ok. Amuradi, nda izo wahamba, Chilengulo, ngaridjo wona ndro ika Mngu apvendze. Marahaba Halilu, ha? Rika pvadzima na Haliludin Ben Ahmed, ikayao woyi mtrangazadji, ikayao mingoni mwa watrangazadji waka udunga ngao hangao le suala linu. Emakati yanu ngaridjo ubahatisha mwananyasi ikayao hapara, ridjuwe ze rai zahahe. Assalamu alaikum. Alaikum salam, mwana makabiri. E ufanyi hadje? Salama, alhamdulillah. Mkoza zede hao? Ewa, ngawe dawe ni mwananyaho Djafari hunu Turki. Ah, Monsieur Djafari, ngari hwishiliya kwezi. Oh, alhamdulillah, ngamdjo uza deni, uweteleya marahaba, mwananyasi ule directeur la yo aéroport. Ngamumfereshe uhaku, na udjiviwa tsi bahi, tsi dawala bahi, narudi yaendjeze yatowe wandru hazini. Ba, e Komori wadjihantsi ukana kwana uparukana ankili. Azali wa Assoumani, usiku yakahu, harumwa e candidature yahahe ya 2016, amba un homme, un emploi. Un emploi. Yede mba yanda ibali ya doha de hada wa Komori. Hafanye passation mizi mili après hatowa 500 personnes hazini. Enge 500 personnes ila tolwa hazini, wala wanadamu wadjifahariu, wadjo mtowa Azali harumwa ezi, wadjo kashila tsindru. Amwandzo niuzise wandru wa soutenir o Gozibi ukana, e rangu ndo usiku ya rangu 2016 hata pva entreprise ndaivi ya djaniyo yarenga wandru wararu hazini. Kapvatsi. Zidjiri o port watolwa hazini wadaza. Zidjiri o fonction publique wadaza. Amtsongoni ka mfano waka kweli ye ntsi ila kaitsi ya ntsi ya ukana mndru masikini ye. Le jeshi la ndrabo lahahe ilo, wende wamnika voti 2019, bahi hata hadja voti zadjo isa, arenge wandru djana ma, awapve ya retraite wadungu. Kudjaishiya hata mndru ashemeza. Juzi idja Comores Telecom, washe, kudjaishiya mndru ashemeza, leo idja aéroport. Mnyezi Mungu nadjaaliye directeur watsiredjeze hata mdzima bado wa Mtsudje. Kamia Misri kondo djoredjeze wa bado wa Mtsudje. Ono, kana yinu yezi ya fami basi, ide djo kawaida, ide yo ndo Mtsudje ndo djoredje yao. Kana enge pvanu wa Komori ngwadjihisiyo kana wandru walo hunu. Ngwawadailiyao, ala kulli hali Azali kadja tsuda ya tsweni sa tsulele sa ende. Ono, enge na hasara ende. Pvoko ye directeur kudjo hifadhwi nele jeshi. Ono, amhwambiyo ka wanadamu wao watolwa yapvo, wao nda wala juzi warengwa wadjomba hao, no wababa hao, wenda wawantsa aéroport, hari walinde mndru ya nommé wa président hari wa eya. Ono, wao nda wala wamhimiliya juzi, wakabla bakana, ima wandru wa mahosa mshana wao walo Farantsa, nari lao beza tsinga ndeleyao. Wao ndo wapara Azali wo midjini, wa mwaze djumwa muhimiliya, wamba kayenda hata 2030 manga we mwema. Halafu wandru wa manda wao tso yaka wanika punition, kaka wana ufungwa mbaye ndo harumwa itsumu, hawatowa hazini. Ye directeur uwo, alewe Azali. Ona. Uwo Azali ndatwambia. Azali kutsaha mapesa, ina mwaha, yadwa tira mviyo yenda harumwa ze réunion zayo, harumwa ya Afriki. Lazima asunzise midji ndru yo pia watowe hazini. Mimi ngamdjiviwa, tsina ngamdjiviwa. Djafari, tsi roho mbi. Djafari, pvanu leo inu eyarengwa kisiasa, ngasina maha mine, mitsanu, hadjodjuwa utolwa. Sha wanu wandru baadhwi waluna maha 10, halafu ze licenciement ngizo abusif, ani, katsina mba ntsongesa ya ukana mfano, ye contrat ihisa, hau pvanu, ngawena kadha, sha watsodu, ani, watsonde warohorosiwa, ngambo iyo namna ya hwendesa ntsi, ngoziniko, ha? Dictature ngiyo ya daraja, heni, mimi, mwana Madjafari. Wanu si ndo ramba dictature, sha Wakomori wamba kuna dictature. Wanu wose, wanu si rambo uka ila dictature, ndo rambo uka ila dictature, enge pvala ngwakubali ukana, pvanu inu dictature, enge we mipango yinu, ngwairemao kotsi, ngwayaplotishe ukana ngari wadailiyao. Ono, kwadjadjukaza wasule daraja iyo, sha wao wahantsi ukana, weinge mwema, no ngwafao, pvanu wa ukweli Komori kayitsi, rishemeza Komori kayitsi, kayitsi. Kutsuona hata mwanadamu mdzima ulo Komori, yarangaria ukana kweli Komori kayitsi. Sha wakahantsi ya ukana, we imamu. Ayi, imamu, il fait ce qu'il veut. Kana mi ngamdjo kana ye directeur kadjo mba ndoko ba, wo kana utolwa pvo. Ye mula mnyanya na waisho mahakama leo. Karina ngaridjo gasi nkonyo ndzima. Aéroport kena ufanya hazi ya mfumdraru. Katsudjo woni. Ewa. Directeur udjo bala nele jeshi. Udjo baliwa nele jeshi la ndrabo la Asumani. Wende aéroport yafanya hazi atelera ro hazini wambale ndeza kapvatsi hata mdzima djo no djezo pvale katsirwa Mitsudje. Iyo ngodjo wapvatsi wambia. Ono, iyo tsi zio no APC, ula poro, wandru kaurejezwa ndani ndo Mitsudje. Ono, Azali yo ngaharenge ntsi ya isasanya, halafu wo ngwadjo kubali. Wewe ngoniko haki, mndru dja Saidi Mhamadi atso ulala, haina riski nguirengo, mndru dja Tilaki, ikaya onge djumwa wana, wandru wao ngwatolwao ngwamwendo ngo iyo haki, wo uhiliba, wo tsi hindru. Ila Bo mwana makabiri, la dio nadjiba kawe Saidi Mhamadi ndza yao ya mango wenu bara wa guna nsole ni Sarkozy. Ono, ila dio nadjibiwa hata ye mwanadamu wola, kana, sha wola tsi mndru ulo na akili. Ayi. Mraba kango rungu, wendo harumwa ezi ni ya ba kwa guna nsole, la tsi mndru kome mdjo mkalkile. Ono, neze ko, ola subitambara sale ola mtrume, ola wende apote hana mufti ola. Ono, ba hiyo roja Tilaki, mi ngamdjo djibi, sababu kana mimi ngami furahani, ntsu waenga, wa Komori, ngamdjo kana, ngwadjo ona utungu, wakana, wandru wakana ndrwashe, wandru wakana fami, apvaha ngwadjo heliwa. Sha kwana welewa, bo mwana, Azali atowa wandru wanadamu 5000, engi wanadamu 5000 watolwa hazini watsodjo siku ndzima bakana lawe, le jeshi la mbatso lila la wanafiki wala wadjo, kwadjo shila wakingiye wanadamu wao. No wanadamu wao pia, wa mibure, wakantsi, wado ndawe meya, harumwa wado ngwa ukatsi na umezi, wado mpara, ndzo hawo mdjini hatru djetu swale djumwa bagargari uhimiliya. Justement, ono, bo wadja harimwa ye djumwa, Djafari mwana Mbadjini, ngoelezo dje, ye djumwa ya djana, ye mhuu wahe daula ya sisindriya, harenga muda, ya para ye madhwamana, ya para ye notabilité, wandru waka msirini na djumwa nkurani ya sima, nde amani, na msimamize amani. Ipvanu nkodo, na baya la ntsi lo kahindri, mndru adhulumlwa ye maesha ndaye na owana. Wana wakana twamaya harimwa maha 10 na leo, mbaba tsuwo endeya, ipvanu harimwa ntsi, baya lo kadje. Tsikandza ndjuwe. Eka udjwandza contrôler Azali Assoumani wa, emna pe. Ukana kudjwamba amani pvo tasi, pvo djioni ya Prosper Djihadi kana ntsa mndru da mwanadamu kadha ulwa yafe. Na pvala mangutsaho amani. Eka udjwandza ungaliye mwanadamu ya Assoumani wa ye mnafiki, wa umwabu wa kumtendeza nmaze djumwa. Mi kala uhamba ka haina mwanadamu yadunga Assoumani harumwa djumwa ila isukati na swala. Ka ze comportement za Assoumani, ne za Iblisi, kapvatsi hata tafauti. Na uka Assoumani urongwa shikomori. Sha ye sawa sawa na Iblisi. Halafu, mi tsishiya washemeze amani. Hata pvala kapvo mbaba, nguna mdjaza heri ba, bese pvala kura, e ba sha ikanene, asubuti amba ukana usa uvote wa Addis Abeba. Wana pvari kana ka uvote wa Komori. Hari wana sa uvote wa Addis Abeba. Ono, ende unda buishi. Aya, amani ngiyo ndaho Komori. Amani ngiyo ndaho Komori. Azali kudjo subuti ya benga pvo amani. Ndo tsukana ye mnafiki kudjo djwa beze yondzao. Ya hadai wa Komori bange. Ye masahiri yanga paseo basi. Ono. Halafu, tsishiye mnyanya ula kawamba kurana sima. Amani. Sha pvala mi ngamdjuwa. Ngale amani ya ishemeza kurana sima djana. Sezi nzidjira aéroport. Ila nde comportement. Eka uishi ashemeza amani pvala ngapvo dzalisi yao. Wanu, oya adui, inu adui, adui, sha mimi ngamdjiviwa. Apvo Mngu adjaili, mna djaili, mfumraru wake société ya Saidu nge wandru. Azali nge prêt yatowe wandru hazini katsina shwa. Azali ngwandzo mapesa, yadopashiya wadjiri avion. Apvo lazima yasundusiye midji ndru ila piya watowe hazini, ili yaprofite ze mali zila, yadorenge pashiya pvala. Zindru ziyafanya, atowa wandru 5000 wala yarenge mapesa, ende hahulu wandru, na mnibuliye nende président Union Africaine, wanese Komori kami président Union Africaine. Basi, wala wandru wakure, ma président wa Afrika, wala rotola sterehi. Ndawo basi. E Komori ne ife, ye, mwe duvumbula denu wanahe, basi. Basi fa djihadi nge yapvo le jeshi la mbatso ilo ngilo yapvo ngalidjo mwimiliya. Kwatsudjuwa ka wahimiliye drapeau, wahimiliye ntsi sha midji ndru ila wasomeswa kana, nganyi kandani na ndahupvini mdomila Asumani ba. Ene problème, wapvo ntsi isa yangamiya. Ouais. Ba ntsu sikina wandru wanu. D'accord. Bon, apvo Djafari, marahaba mendji na rilahani hata usiku wasa tsena. Ewa, shukran. Marahaba mwananyasi Djafari kayao sawa no wapvira pvanu, ye katsi tengwe mbidi, ye nguhisi ya ukaya, kweli ngapvo udziro, kweli unu udhulumifu, sha naziwahundre, naziwahundre, ba rirengeza ukaya, haina mndru ikayao, ngufanyo mba hazi ya sirikali, yapvo katsuishiya, katsuona, yapvo ye mwananya umdailiyo, umrongoleyo, yapvo uadui wahahe, na hunu. Karitsutseha, karitsutsabuha, kapvatsi uadui, sha ngarilamwao ze ankili. Ngarihashirishao. Rizamba, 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 ngasina muda, tsa zinu zidja matsoni, dja djandze. Mwananyasi kayao hapara, assalamu alaikum. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwana Abdul Kabir. Naam, fundi wangu, kwezi. Naam, salama, alhamdulillah. Mi mwana niho Abdurazaku. Abdurazaku, ndo ukaya, naam, wananyasi wafanyao hazi, harimwa itere ya Hahaya, ketsina Anasemu, ketsina Komeri, madokera piya ndo kalaweni, Putini haranganya, e baina Ukraine, taabu zireme harimwa zentsi, mingoni mwa wataabihao ndo wananyasi, walo harimwa itere ya Hahaya, wahorosiwa, wapvahiziwa kamkate. Ndrongoo iyo ngaisikitishao, na warenge miadi ya ukaya mfumraru idjao, eka tsi la mtsimbi la mtsimbiwa. Ngufikiri dje hadisi iyo? Handani, ngambe masikitifu yahangu harumwa Wakomori wontsi pia. Za pvili, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, tengwe djitukufu, na tuko hundunga hapvaha, na hundunga o baada, inshallah taala. Kandza ndo za pvapvo mwanama Muhammadi, ai, Muhammadi, mwanama Jafari. Laka pvapvahanu Jafari yakaonesa. Pvanu, yo ndziro ka leo mndru ngushumwanya mndru nge harumwa mswiba, halafu mndru harida hamwambia dua mbi, hau mndru hamsimbuliza. Sha hakika, ngasina maha mine pvanu nda maha mitsanu, ngaroni haona iswandu rulo pvondze ikao, ngaramba entsi hatru ketsu henda irengwa, hakapvana efasiri ya ntsi hindri. Efasiri ya ntsi ndeka ngapvo amani. Efasiri ya ntsi ndeka ngapvo hazi fanyiwao. Efasiri ya ntsi ndeka baike eshila ilimu amana si Komori rihana zinu ngo kozo udjidja. Ndrungu huno pvahe ndru hali. Sha entsi kapvatsi amani, kapvatsi hazi, kapvatsi salama. Nge pvo ngasina ntsi namnadje. Rehema hunu ribabu haramba kaya ntsi ketsu henda, ngarihundru rudul fiilu hosoni mwa wananyasi walo Komori. Wenge wo mswiba mwananyasi Kabiri, hauka pvahanu ndio pvanu, pvanu ngami amhuno pvahanu tsili, wana hangu wanu pvahanu wali mwanama. Amhuno mnarali reka msitiri kamshashi. Shekali sha tsamba kentsi ketsu henda halafu wala wakangwa ndano pvesha 50 euros wambu kandaze. Wamba kari tsi rira na mvinyo manga, baikara parukura msi, ani wo sikitifu. Yapvo sisi wasangara mbo kaya. Zembi zinu ndo ndjema. Na tsena ngamzambo kaya, na waravaje wadunge pia aéroport ibalwa. Ba, yo nde fasira dictature ngami harumwa uzade, hauka wakati ngwadjuwa ngale ka kweli yentsi ngenda ondro, kweli Azali nguruma ondro, kweli le bwa raisi la Union Africaine ngaliruma ondro. Haka izo ndizo wakandza onise ka ngwaona bwa la raisi. Uraisi mmizi. Kana tuli shinde mia biye ye pashia, hapvaha ngwandzo rumbeza, mbeza rali zindji yao. Apvo lazima, Said Mohamed Goni la ntsohole yadungwa. Apvo kandza nseka, yapvo ngasi harumwa usikitifu, hakaya, ngaridja harumwa tsumu mwana Mohamed Kabiri. Inu crise, crise yani, yapvo, tuli tuka pvahanu ngu mfano crime yo wanadamu hifa, sha pvahanu, ngurudi hata crise za ndzaya, na twaramuo, ehe, nge mkiri maudu ngari kwandza harumwa Ramadhani. Ye ba yenge kuka jimadji kale, mndru katsina twama, uka ngudjo ufungwa mba hindru. Ndizo nakandza nihwambiye, Abdourazak, hwandisa wonesa ukaya omwandoni, ano, mndru kawona mndru mwendza irumbi, huonesa uka mndru kalo tsimbiza mwananya, halafu mwananya uho ulo na hazi, rilo na mahakume, yazaya wana, yawatra likoli, yawalelao. Leo inu mwezi shenda ya Shaabani, ngarishelewa na tuma udu. Wandru wao watolwa hazini, hudja tsena nguwatsimbizo, ipvanu ufanya ukaze AVC zingarao wandru, neze paralysie, ba mwanadamu yenshi ha twamaya. Mwanadamu yenshi ha twamaya, mwanadamu ika yenshi ha matraka, yo yenshi ha twamaya, raili ngwarende ha mavuta maya, yapvo wafu, wafu ho mbinguni, yapvo irorodo watsimbi, bo mwana Abdourazak, halafu hudja nguwatsimbizo, na uwareza ho maravuni, na hamba nazi wahundre yapvo raha, ani, pvanenge hwandisa wadeya, tsidjwelewa. Sha hwandisa wafanya irumbi ya rudi djanga bo heliyo, ndiyo nso heliyo. Ewa, marahaba mendji. Ba mana tuna mbe heliyo kaya, pvanu wo ngwarambao kaya, wakomori walo hondani wa ngwakozao, no wanu kwada paro kana haya sha wamba kaya, ezi ngenda ondro, apvo leo, isai watushe, ndi pvanu bakaya, ba hinu wadunga waravajewa, waridi waremwa mboza mbe tsena wadungwa, sha tso kaya wadungwa helinu, nwaremwa wadungwa tsena. Haka wananyasi walo Komori ngwadhibishihao, ngwatabihao. Wanu wao walo harumwa entsi zindru wakamba ka, Komori ngenda ondro, wende raisi, wende kadha, nde kadha, wamdjisama hata, apvanu harida djangu wadungu. Ili pvanu nakandza niseka, pvanu wanu tsi nda wala wandru wekao maraya bahi. Sha nda wandru wakao dingoni mwa mvuli wa Iblis. Halafu leo hadja harumu, wana mazetwani wahanu wadja ngwawasampanyao. Madjema mfumtsanu waha. Epvo nge ngami fier ne zinu wezidjiri zinu. Na tsena ngamridini hambe tsena mwana Muhadil Kabira ukaya. Izo ndra, wa Hamadi namna mwanyasi Halil na Jafari, yaonisaka izo ani lo povu la la koka. Yapvo kahone pigasa, karina ngado mentene, izo ndra abo. Abdurazaku. Na kwezi. Pvanu ye ze dua uzombao yapvo, ne djitihadi ulo niyo ya ushadidi za imashaka, pvanu edjo kautswa, tsi mze wahangu, mze wahangu wo ngulimo, ha? Tsi ndo walozi, edjo kautswa ndawe, ngwendo mbiyo ya billet za rahisi, na ikauli be billet ngodjo kausa hahaya, waondo wadjo ka uhandaliya ndo wandru wao, ngepvo wewe ngo wano billet za rahisi, udje za he udjo kahenda iho, mbuka na singe madjo nda Komori randzi, za he udjo kahenda iho. Sisi ke mna haramu wakada pulasha hitswa ruha karina sa Komori, manga si ma réfugiés msontsi pia. Ra réfugiés politiques, ra réfugiés maesha, pia, manga si ma réfugiés. Ra Iblisi djafa karina uta sahula. Pvala sa anu kana ntsirani. Yapvo mana walo yapvo, haka wana walo iho, ndo waunu wo utungu, sha tsi ndasi. Sasa ndo rini, tsulo hambia. Halafu ngwari traité uka sisi, rirura na mvinyo manga, tsuda meze ndrongo izo. Yo hatwari, haka leo mndru ndo kaudjuha, yende place, harumwa place publique za hunu, yafanye même 30 minutes yarongowe, halafu ena mndru ari traité u, wala ngwa ruru na mvinyo, kwa tsufanya hazi, ye mfumbi, bona mwana makabiri, ngatiro ngwana hatu wa vehe harumwa. Samahani randzi, mfumbili huna ndo kwafanya hazi, badi warala plonge. Na wao tsi wandru wendji. Yapvo mndru balo wana, mndru yende harumwa o parc. Apvo olo kambi ndo parc, mndru hindala, harongwa hahuishe suna. Hahuisha, uka, ndrabo ari, ani, rambwa ari, rishemeze, ani, watsike dhuluma, rambe kaye dhuluma ngifanyishihao. Halafu ngwari traité uka sisi ndra rura, karitsufanya hazi karitsina ndrongo rizifanyao. Leo zidjazi wakaushia. Epvo nge, na dua mlazi dua Mwenyezi Mungu adjaanlie, inshallah taala, ziwahundre hata hukoze pula tsena, kawadungwa tsena, waridi wadungwa tsena. Yaani, le bali zidi nono ndo, haina mndru harumwa biro ya sirikali, ye bahari ne djuhe muo. Bali fasira dictature ne djuhe muo. Awe, wadudu, warangalia hapva henu riwaseshe atse. Kutsuona ukaya Assoumani Azali ngudjoelewa, le twara muo la ho warumishi. Laanatullah alayhi. Yapvo dje yapvo. Ngudjoelewa le twara muo la ho warumishi wa tera hahaya. Yaelewe, yare, hauka hambilwa yafanye shuwa. Fanya eshuwa baina ya maamunu nasi wenye etera hahaya, hauka inu ya hatru. E kutsina twamaya ukaya, e mhuu wahe daula ngudjo heza ledje harumwa le suala linu ya hundre shawiri. Baka, hawatamba, ndo karendo harumwa voti. Tsena apvo mtore ya ndo karendo harumwa voti. Endo kwezi ngozi. Ewa. Pvanu muhambe kaya, pvanu mwana ma Jafar hamba kaya, e mwendza shunga rengezi hatru ya rengezi ya Komori hamba Iblis. Iblis wa hasa sinze eze plaza hahe hantsi. Yapvo ye hasa ngenwa na hahe. Yapvo, ani, ruo, directeur uo, rabelu wangu ana hahe. Yapvo, hasa hatsi ze pla pia. Pvanu, ngudjo kaya, ye ngudjo henda nungere megu ndzima. Ika tsina haja na wa, ndrongo ya tuka urongowa. Ngunu ngapvo wanadamu wafao. ho baharini, ngapvo wandru watsindzwa wo iho. Emana harengwa haulwa ne jeshi lahahe, kadjarongowa. Halafu, e système yahe mndru wo, haye hantsi wandru wafanye ze ndrongoo izo, sha kasina hadjazi wakasa hapanga ye hantsi. Kana urongowa, haka, samahani rangu, samahani rangu, samahani rangu. Akapvo, maudu, ngondo afanya taratibu, yarenge wandru wadjinasi na pvane Komori lilio, hama mbwa yafungwa. Ngamdjo msamihi, babu mtsude Komori, sha hama mbwa yafungwa, ilo na ndzaya hata, madama hudja huvuriza mna shiba pvala, ketswana mndru ume katsi ndawe. Halafu apvasa namna afanyao, ngurengo wala, bwana, Mdjasedi Muhadi Ndzaya, hawatowa. Halafu enda harenge wandru wadjina tsena, hapveha. Ewa. Inu hama, ngatukamba hama hindri, hama, pvala bahari, hama ndo warao karata, hama ludja. Wavumana lawe. Hama ludja, voilà. Wavumana lawe, hama ludja. Voilà. Halafu ludja lidja, yapvo kana hundri hana, ani, kana hundri hana na bras de fer. Sha, madama wanu hawadungwa, wadjuhenda za haka kovre kavdja ha mouvement, wala wadjuhudja hewa wandru ndawe. Ende namna iyo. Voilà, zindza za hada na hudja. Yo nde wanu kentsi hatru sangamiya. Haka ketsina objectif, muhimu rile maele. Bahi, umatala maele, maele, maele. Mimi, harimwa e hadisi yinu, amono ukaya, bon, umwandoni tsika uyelewa uka Assoumani Azali, ngudjo kaza ye shonde manyo, yareme yende hauka iyo udjuwa. Mana hindri ni, Belu, haparonesa ukana haina rifanyao, yani, wonde mawaziri, de mashirika daula, madhwamana wayatrendeya, Assoumani Azali de yamba rifanye. Sha, badi umwisizoni hunu, lo usiku wa djana, Assoumani Azali harenge kiasi ya dakika 10, nde amani, nde amani, apvo apvaha ngamwelewo ukaya, harimwa le suala linu, ngudjo, ah oui, ngudjo trancher, harimwa côté he amani, no wana wanu watsidhulumihe. Ah, no wana wanu watsidhulumihe. Apvo nde tama ya ndoni mwana Abdourazak. Voilà. Sihwambia ukaya, mwanama. We ngari, ngadzula naondo. Haina wakati. Tumwendza shunga watu mwana dwe shemeza amani. Apvo ndo kapvo mndru tsore ye kinyume. Ukapvo ngapvo za halisi hao. Akapvala ula mndru ulo na masira mwendesao. Ngena wandru dahu pvini mrima wa mwendesao kaya. Hena wakati mwishemeze amani halafu utsi damu. Apvo sha, zo djana usiku, hende hano ni wakati asange raisi. Leo hadja haditso rava django, hareme, hasinya ibuto maka. Aéroport haya. Directeur, buga wao, pvala djana hasa hano mwana wandru wa nkurani kana kaufanya vote 2024. Hasa hambiwa. Apvo nise kazi nu plan pvoko yeye, ngo hontsi atsabusiwa kobo, ani ngari tsabusiwa uhelinu. Epvo ngeye, mi tsidjo mba dua, bukabiri, ho mwezi mtukufu unu. Ngamdjo msamihi, na mi tsidja ndzando baba Amina, baba nihena, eka mwa ba Amina, Mwenyezi Mungu ngudjo ri ula ze adjiri zahe dua inu. Tsidjo mba, aumbo, tsidjo mba Mwenyezi Mungu mtukufu. Shade ka dua ndjema, utsi, Pvanu dua ndjema za mbelwa mdru mwema, dua mbelwa dua mdru mwi. Pvanu tsena dua, yo stahiki yo, ntsina udiwa na pvanu namika, Mwenyezi Mungu narangamize. Mwenyezi Mungu narangamize, yarangamiza. Au ngapvo Mwenyezi Mungu angamize, e mapoliticiens wandisa randzi juzi, hondra juzi, hondra djana watsongoza e Komori yarema pvanu, insha Allah Taala, ya wahangu kabla he Ramadhani inu hudja, Mwenyezi Mungu adjalie riwadhi hasontsi pvanu mwambe amina bo wa Komori, reka ndo wabadzundra hanyu, reka ndo wababahisha na mwambe amina, Mwenyezi Mungu awasekuwe, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu asekuwe mafundi wa dini wanafiki, wahima harimwa ele shegwa kishinu, wangamizao wana wanu, wangamizao dini yahatru, wangamizao maesha yahatru, neze fikira zahatru na mwambe amina, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu adjalie, insha Allah, Iblis, wa Azali no wandru wahahe, waridi wadunga pvo pvanu, mzaba hindri. E Ramadhani inu hondja Mwenyezi Mungu adjalie, ho shetwani hofungwa, e mabaya yo mararu, wafungwa wandza watsione e Ramadhani ka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu aribule wana, pvwekao, kwatsina mihono ya damu, harimwa e siasa inu, waribule, ani, warihifadhwi harimwa e ntsi yahatru, be ntsi ya Komori isa irongoa yende zayo, ihisa, karitsina ntsi hata, ngasina photocopie ya wanadamu mwa nshiu, hama mikafe yenshi, mikafe ya hapva yenshiu. Na mngale mbaba la kabala juzi yakahamba ka hari Assoumani Azali hasa vote. Hama mkafe, e namna ya huma katsuna bahi ndo hala shala, ankwa ralidjana bahi, ralidjana bahi. Hahuzu, hahuzu, patriotisme ha ralidjana bahi. Ya hule mba hindru yale. Nge hama mkafe, wa Komori parle hama mkafe. Izo tabu na ndzana wa mapvutwa ma. Wenge na rudomba zindru, zindru, zindru za wastahiki. Kwadjao, kwadjandza wambilwa dua ndjema. Haina mndru la mihono ya damu. Rwa kabala rwa lo ya vura tuka hudja, kangwana mihono ya damu. Mwenyezi Mungu na wadjalie riwadhi, hera hera mlwani djadji ka Mwenyezi Mungu apvendze. Baike nda siri za mbaba na ka Mungu apvendze. Kanga sina fikira kari randibwe, daula hatru, randibwe shabi ya Komori. Mwenyezi Mungu nadze, rife rahe, era mlwani djadja. Na haina mndru ulona fikira yake ntsi hatru yende. Mwenyezi Mungu namdjaaliye, yahundre ze nvu izo ne ze biswara hata, bari sarangamia, ngarumkao nayi duniani, ngarumkao nayi. Karitsina dini, karitsina dunia, karitsina usilamu, karitsina unyanya, nge, yo daula hindri. Yo ntsi hindri bo mwana makabila. Abdurazaku, nari kaze kifu, bari renge wakati mwindji, sha holiho ngawe harimwa dua, na udhukuru mafundi, uniruhusu nihuse suala, hauka harimwa zintsi hundraru nne zinu, apvo ngadjo amba ndo mfumo kamili, darasa zifu bagu, odjumwa he namna ulahiki, ye mwandzani, Ramadhwani, ze fadhwaili za Kur'ani, ye yafunga ye tumu, ye yafanya amali, zo ulipvwa kadha, mafundi kayao, mi ndjaka waona, hau ntsu waona, leo, yani, ngo hama lesi msimulisihi, na hunu, ye madjarima yapvira pia. Amtsudjamba lahe mwana ola waona, yapvulwa zipvandre, yenda hata huono izo tobe ya zila pia tsina hama ndrongo, eba ne mafundi wanu. Ngwatsongo kadjumwa utsokalia hamana, watsovumbua Firauna nayi hata, na wo Firauna ne mafirauna ngwao Komori. Na wo ukafiri wa Maka, ne makafiri mahuu, ngayo Moroni. Ize ndrongo zindza he mafundi na izo wambao, ngozihukumudje? Pvanu mwanama, amzini hweredjeze ukaya, e mwongozi wahangu, mwongozi Ali Swalihi, rahmatullahi fil janna, hamba ukaya, ngapvo wandru wadjo handza harimwa entsi yahatru inu, ike ngapvo makafiri, halafu wadja duhima, utseze aza sharabu zahao. Sha ho Mngu urenda, maisilamu, makomori pia wa maisilamu, halafu, mafundi wao ngwao yapvo, ngwadjuwa ukaya pvanu sisi, entsi yahatru, sisi wa kiislamu, ya kiislamu handani, ndo, ani, yo ududu ka handani ni Mwenyezi Mungu haisha ka pvanu, ye imani inu hahuna Mwenyezi Mungu. Yapvo leo watile djawe dje taro hama mswala saka ngaruduka, juzi rono mufti ola mufti wa ndrabo ulo yapvo uwo. E ngudo ka ukiridje ka hari Mwenyezi Mungu hamba kaya, "لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Ele ngu kiri ka hari leo ye mufti uwo. Hende hani ngula hikima katoliki. Baada yapvo mada djambe kaya namrenga wandru mwafunga, wandru wasufunge tsu, wandru wasufunge djao. لا إكراه في الدين, pas de contrainte dans l'islam. Mtsidje mdje mdjite harumwa msadjadja. Udo kahandza funge, udo funge tsumu ya hana Mwenyezi Mungu. Udo kahandza kana ufunga. Udo kahandza swali na swali. Izo hana Mwenyezi Mungu. Mtsidje mdjite harumwa maswali sababu ni si sairengwa. Mndru, ani mndru lamba hindru halali randzi. Mndru esha amali randzi. Nge mndru azo funga tsumu. Ha nge mndru azo swali. Ye Komori yangana ngapvasi hao damu. E mafundi na mndru he mlani ze ndrongo izo. Sha mtsidje mdjite ha ndrongo za husura Mungu. Ba Mwenyezi Mungu hamba ukaya. Yeye, mndru nusuru silamu mheni pvanu ka ukaya wontsi pia, haunusuru ngunusuru. Wotsu ladja no silamu Komori, Komori, yentsi ya kiislamu, randza ra kwadjandza. Azali handza utwe hata kadjashinda mndru hulipvwa naye. Mada Abdallah hadjapvo haswalitiwa ni Bob Denard, hakaza République Fédérale Islamique de Comores. Wenge, kwatsina hata no kutsoka yontsi. Na mafundi wanga mwatura, hata no baadhwi ya mafundi, wanafiki, ko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya ukaya. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Bahinga baadhwi ya mafundi wekao ngwadjidhulumu Uislamu unu. Wao kona djariba baisa Komori, na kera ziwa, washa zao. Uislamu ngarudu ufanya Uislamu hi Mwenyezi Mungu harambiya sha, na wambe madjarima madziro yaliyo. Mufti, ngamkwambe ze ndrongo zinu, rao, haina mndru harumwa ye Komori yo, yalo zama na wahentsi. Hakika. Ba warangamiza sontsi pia. Zizo waka wafanya igoti, wenda kawangamiza aburukana. Halafu amba ke mvine bula ichi. Hapva hana mdje, waka hapva na hapva hanu kadha, kadha, no. Na rentso unafiki, na rentso unafiki. Baba no Uislamu unu, Mwenyezi Mungu hamba nguviriliyo. Ramadhani inu hasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kartula mradjaro keze ili ya ufunga tsumu. Ngarilinda ona, dukauni sile twaifa la Komori fasira imani, bo mwanama. Bidize hili mwongozo hata rambia imani. Naam. Namna vikao, kuna udjo hangamiza mwananyaho, kuna udjo dhulumu mwananyaho. Sheka hari leo, fulani harengwa haulwa, fulani harengwa haulwa, fulani waka. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hamba ka, ngapvo adjiri karifunge tsu, dunia Abdurazaku, Abdurazaku, urongo wa yapvo kayezinu, itriya ndzaya, itriya rohombi, itriya upeu, ye imani ngudjodje, ngodjo kana usikini, yo nusu ya ukafiri. Ngapvo taabu, ngapvo mavuta maya, ngapvo twarwa muo, yapvo imani kana utsengeleya iho. Leo inu, ngodjo kana imani, utsidhulumu mwananyaho, utsimuhibiye, utsikane roho mbi naye, eka utsoparisa mba madji hunu, mba madji, kapvatsi madji Komori. Eka utsoparisa mba mhogo wa nyungo, hau mba mkate. Ha? Sha izo ngazidjo ka udjadje ne iko hazi. Pvanu hale ndo rahafa, sha leo ritsola, mwana Abdurazaku. Yani manoko, Saidina Ali hamba ukaya. Eka ufukara udja ba hudunga na ukafiri. Hakika. Halafu pvanu hapvaha ne heli namna rilio, ngasi maisilamu madzina. Sha ze twabia zila Komori tsi twabia za kikafiri, amdhanu hambia hadisi ukaya. Mwenyezi Mungu hamba ukaya, Mtrume swallallahu alaihi wa sallam harambia ukaya. Amdjo ntsi pvanga harumwa mwezi mtukufu lazima rambe ze ndrongoo zinu. Ewa. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. فليكرم جاره. Ani, ya amini Mwenyezi Mungu na Mtrume, bahi yo, ani, yo kirimu ye mdjeni wahahe, hari hakirimu ye jirani wahahe. Hapvaha ngulesha jirani hari hodi. Ona kwanza mva mdro. Ngutatazo mhogo, de, ye mihogo mili. Ani, imani isa iro hakanga bonza, ngutatazo. Bien sûr. Wallahi al-azim. Enga sinda. Usilamu uli wa vilwa, karisi hata, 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 hata. Apvo tsi kama mfekaya, ufukara unu, karina udjuwa hamba kaya unu wadaliwa ne maraya, la. Wallahi, yana wakati walo tabu na mashaka, kuli ntsi hatru sisi, sorwa peu. Haka kila kaulazimu, ngamdjo nsamihi, mbani, Komori hatru yare marazi 2016 na leo, wakonro ke harumwa hayasa, na fidjo na halafu mlamba kaya nukutumu, la, intsi kutumu, ngasi rangamia. Kila kali wake zigelegele, kila kali mashuhuli lazimu aziwa. Zide ze grève lazimu zifanye ze grève izo. Hata weka hapvaha ngafano grève à l'aéroport. Na mzezi mashuhuli za ndrabo izo, wanu Komori ngwanyende zayo. Nwendza shonga wanu, ruwarenge, ruwareme hata ruwatowe. Sha ngamdja, leo ngapvo djao, nafanya, wazine wende zao. Zihisa, kapvatsi imani za hasihi. Ngarombo Mwenyezi Mungu mna raisi wa ndrabo woyi, Mwenyezi Mungu amwendese raha, insha Allah Taala, yamrenge haraka, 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 okay, basi insha Allah Taala. Mna raisi wa uvundo woyi, baba woyi, Azali hari dhulumu, hadhulumu Komori. Ngasi harumwa crise. Aya, basi umema. Wanu kanga rongowa kartsu rongowa za uredjei, kartsu raha za uredjei. Marahaba. Basi umema. Mwana ma. Marahaba. Apvo nge basi marahaba mendji. Aya, asante. Watukufu, ha, ngasi djumwa uhashirisha na unika wandru, ye zamu wadjitekeleze holiho nde mpwa mruki, tsi nde za hahaya basi, unu muda wandisa hale watukufu. Na pvanu, amba ukana hende hadja hende kadjadja. Eka wone mwananyaho ngumilwa she hitswa, mdru tsodoloza, benga hale. Watukufu, ye makati yahe covid, pvatolwa décret, iyo décret, iyo tsi noti yatolwa ni Takia, ula ulo ho El Maarouf. Iyo tsi arrêté yatolwa ne waziri wahe, ha? Lumla kuti. Non. Décret yatrwa mhono na Assoumani Azali. Mwono eza hundra rahama. Harumishi harumwa covid, tsola hasekula hendza. Ehe. Nge mwamba ntsu iyo, watukufu. Makatano riparisa appel. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mtukufu rikandza udjitekeleze he namna iyo, ridjo mdjia harumwa ye mada kwezi. Said Yassine. Said Yassine, ngapvo licenciement abusif zifanyishihao, na izo rizamba, ngasina muda sha, bese ngapvo baadhwi waelewa uka ngasi pvanu, rido tsabuha, hau ngariono tabiri redjuha, ne marongo ramba mnyanya, ama leo, tsa zinu zindja ndziani, yapvo apvaha ngarilindwe laboratoire ya hunu, travaux, ngarilindao ye poro ya Ndzuwani. Ze ndrongoo izo rizamba zo ndraru, halafu leo ritru harimwa fidjo na hayasa, kartsubu izo laishiya. Yo, omrongozi unu ngoelezo dje, ulawana ne she itrendwa shatrwa ndziani ni weyi yambwa Poutine. Amreyo, owarishiliya usalamu, ukaya, zadjiri zinu si mi ntsina badjondwa djina, ya Mngu afanya ndro ndzima. Ngedjoka Mngu afanya ndro ya apvaha, ngedje dodunga, au kaya sabuzi, wandru natolwa. Wandru natolwa hakanda wala wanadamu ikao ngwarishiyao randzi ngasina maha mine, ngwarishiyao harumwa ze réseaux, ngwarona harumwa ze place publique, orwaonesa maamunu woyi. Akaya maamunu woyi ngizo zindji. Woyi maamunu wa Ahmed Bazi. Woyi maamunu wa Kamal Souef. Woyi maamunu wa Humedi Mdauhoma Msaidie. Woyi maamunu wa Belu wa Junaidi wao piya. Ngwao yapvo. Rwaonesao, rwaonesao, rwaonesao. Yamba hadisi yapvo, mwana madja mfaramba kauntsi uyenzi, ashe. Pvanu la haine engendre la haine. Karina udjo uka wanafiki. Donc, Mnyezi Mungu hafanya ndro, wandru wanu wa siku la peleo, Mnyezi Mungu yawaonese hakika yaheze mbwana riwanao, ya ukaya e raisi adjinike ntsi yo etsi hindru. Warambwa wandru wapvaha inu wazidjuwa ndro sha waone uka ula utsi hindru ula, kona urikomea hunu rilio. Uka hunu etsumu tsiyo mndru ngudjo ona mandru yani. Kakutsina hazi, pvo djo da Restos du Cœur. Zo ngarambao. Tuna da hunu mandru ula. Ngodjo kamwade onde Médecins du Monde wangaliwa. Urondowe hundru, wandru wadjo soma alifu, wandru wazunguwe mu. Wana tano ngwazungulwao. Donc, wandru yo kaya zadjiri aéroport, Mnyezi Mungu hafanya no wandru watolwa ne zinu, au kawa wandru ikao wakahwendelea ndiyo na uridunga. Ima, yapvo tsena, Mnyezi Mungu nalipve maamunu woyi, zili wazira na izo yafanya wandru wanu. Amdjinika, oui, amka uswabili, ya ukatsi uka hawadumiza, ya uka apvo nge mwema. Tsidjao. Ilo, iyo mbi zifanya unayi. Haura mbe mbi, yani, ilo bali po baya. Hau baya li, ima lo baya. Maamunu wa izo nuka fanya wika wa inia hahe. Wa mwemwe, inia hahe, ngufanyilo mndru wa pewu hazi. Basi yapvo Mnyezi Mungu ngudjo mlipva. Mbira na zinu afanyao, hauka apvo ye waye d'ailleurs ngudjo harumwa le jadwal, orolo ya wanadamu lazimu wafikiri mwa ntsi dju. Hauka shirika la daula, li ntsi la ho mzaya. Shirika la daula, ntsi manyahuli. Said Yassine, huzamba ro shirika daula, inu amri yahe mhuu wahe daula, hau amini izo Belu yahamba, haina wafanyao, ngwadunga weze amri Azali yawambia, ye pvanu ngo mobelo duwambi, mdhwamana wa shirika daula. Yaishile amri yahe mhuu wahe daula. Yenge yapvo ya Rabbi, yapvo hadjofanya. Ndja mwambia duwambi, saba natsoliva, ndiro na zwana liva. Pvanu, wengo ni service, hauka wewe randzi huzamba ndo. Wasaka dhwamana wa daula, harumwa shirika la daula na raisi wa daula. Wewe wawe ngodjo ndro, ka Assoumani tsi raisi wa daula. Ngodjo ndro, kawo haina hatuwa yarengwa na Assoumani woyi, randzi muda fulani waswili, yo ketsi halali. Tawandzo nese ukaya, o raisi wa daula, wahawo nda wa wadumizo wao. Sha ramira wengi waridjuwa ka Assoumani Azali yetsi raisi wa daula. Harenge ndrongoo za nvuu. Basi Mnyezi Mungu nadjaaliye yandjiye, mengoni mwa wandru wadjoka hukumulwa, wadjoka ushakamulwa, wadjoka unana taabu ho masiwani, na zindru maamunu woyi. Haukaya tsa inu, owandru wanu ngwatolwa muhazini, kapvatsi funvu lahe fedha inu, la karantsi wandru. Eka huono hadisi yapvire juzi, waswili djana yahe ma retraités. Ma retraités bo kabir. Walipvwa oro 800. Na rashwina 600. Na razivi ziraru. Na bo kamari swefu ngurengo 14 000 euros. Shaihani ngurengo 14 000 euros. Ahmed Bazi ngurengo 13 000 euros. Assoumani Azali ngena 32 000 euros. Ani, eze milioni zo ngazido hudja, uka izo 7 millions na 7 millions, on a 11 millions za dunga. Ya retraite. 3 ans, 3 mois, 4 mois, 5 mois za arrière ya 800. Ikawa ntsu wadjo ulipvwa, kawalipvwa mishahara yo pia, ze 3, 4 mois izo. Yapvo yahisa ina wili wapvira wadja mndroni wadja wayedai. Donc, ngaredjeyo harumwa pvu imana hondro wanu. Ya kondro wanu waone. Ngarandzo wao waone, Mnyezi Mungu harende ndro, wandru wanu wato, Mnyezi Mungu warumia, e mwanadamu wape woyi yadja wato wao. Yapvo ndio nankazo nase kabali nge harumia, udjishangaza kaina mna adjewe aka, ngwambo ka watolwa, ngwarendo ndo rudjo amba ka umumbila dua, ndjambila dua mbi. Sha tsi wonesa ukaya, woyi mndru wa pewu yatowa wandru ikao kwatsu amini opewu wahe mndru woyi. Basi Mnyezi Mungu hafanya ndo yawaonesa opewu uwo. Imma, edua. Nele bombeyo ri, umbao. Ndizo lo kwandru wanu, hena siku ridjoka, zidjo kahundra Belu, zidjo kahundra Msaidie, zidjo kahundra Medbazi, no wandru wali wontsi pia, na zindru maamunu. Na zindru maamunu, wakati sami wende mndru ufanyo ze nvuu za yentsi inu. Fedha nge undjiliwao, nge hwao, nge mdao djize, itsanganyiwa ini kwa Assoumani Azali, habari ndi misafara yahe, enda harumwa ze l'hôtel za luxe, enda lala. Donc, yapvo ntsudjuwa kashili hurambuwa, upande no upande, ndia wakane Komori uyo, pvantsi sha, mana dja faramba hadisi yapvo. Pvanu si karitsina ntsi, ngedje yambwa, ngedo nayi, ye ntsi yo kayitsi. Pvanu ntsi ende mwandaya. Donc, ntsi itsa, hau pvanu iliyo, hau eka no wadjo shinda wahunuwe. Waresheye, ani ntsudjuwa nambe dje wahunuwe mizi ya ntsi, wandru ya ntsi, nge idwambwa kanu watsahao namna ukaende usoni. Iyo ngiyo djo wakati ikao. Leo ngasina goba, rihantsi yapvo, ritalakile, sha pvo karitsina la cour, karitsina nyumba. Donc, mi izo nandzo nambe ndo ka, ndo redjeyi yo zamba pvanu ikao nde zangu izo ndadjiyo ka Mwenyezi Mungu afanya ndro. Wanadamu wa Mwenyezi Mungu awanese ze haki. Said Yassine, haki ikao Said Yassine. Naam. Naam. Rihisa riwaswiliye lera kawaida, mana yambwa ritsudo tsoha ho djumwa pvanu, sha tsika na suala dzima, nakandza nihuzise ridjo kaza kifu, ndo ukaya, nyi wandru mlo hunu, we ndo kina, hau ngawe kinyume, ama ndi ndo, nganyi wandru mlo hunu, nganyina mbwana, mashallah, ngamritsashiyao biye za urahisi, namna ikayao ze hazi ngazendao ndro, na pvarengwa miadi ya ukaya le 31 mars, yo ndo muhula wa mwiso, kapvatsi ruhusa ya hwenda Komori. Yapvo mndru talakile. Pvahe, le biya la Said Mohamed pvao, randzi maudu, mfumoraru, randzi le mfumoraru, ye teraha haya, nge balwao. Pvanu bahi ngamtsongo rifunga zibonko, si wandru rilo pvondze, nge pvanu wiso hatru hindri. Ye pvanu dje? Zo ndrongoo zo mbili ko zilo kweli. Ayi. Ayi, wa hayo, ko zilo kweli. Ya madharau, dje? Ya makungu, yo tsi dharau, ko zilo kweli. Ya makungumanyo yalo na nvuu, wadjipanga wontsi. Yo tsi dharau, ko zilo kweli. Haukaya izo ndrabo, mndru ziye katsa ta mndru shinda ziye mwanamshe wahe, mwanamshe wahe. Eka karoha pvondze fadhali ka uka ngwadjuwa ziye ntsi ya kamili, uka mndru atsile Komori. Izo ndrabo. Haukaya, d'ailleurs, ze ndrazi za mndru shinda ziye wandru, kwadja shinda wazipvira, wala kwana uzipvira. Izo ndrabo. Ngapvo mahala mendji. E mndru djo kahundra billet ya 300 euros na 400 euros. Djo karenga Egyptair ya Paris, Le Caire, Le Caire, Nairobi, Nairobi, Mombasa, Mombasa, Komori, djo wasuli ntsu raru. Uwo ngudjo ka kiriya djambo aka billet ghali. Yo montsi, ya pvili, wandru wao, wala tsi uaminifu wahao harumwa ubinadamu. Hauka kinyume yaka wandru wakentsi, hawa wakentsi waonese wandru hazi zafanyishiha. Sha ndo mndru tsu amba ka, kapvatsi za hwenda, e kapvatsi za hwenda Kongo wadjo kaenda waone, woya waruma. Ngono, pvanu ngandzo wandru waelewe, ka le suala linu, lilo djana hazi ya upvenufu, ya bo transparence. E ngwadjuwa Komori, wa Komori wa wangapvi wa ntsi dju pvanu? E ngwadjuwa ntsi, midji ndayipvi, hauka ngwadjo enda waziye Marignane na Ndahumini, amba Dahu, na Paris. Rikubali, ana aéroport ya Nice. Sha ngapvo aéroport ya Nantes, ngapvo Andrézieux-Boutéon hunu. Na Djibouti, hau nde Satolas, Saint-Exupéry. Aye, kutsona kayo nunga batani. Sha imo piya wafanya ziara, wadja Lyon pvanu, wende Paris, wende Marseille. Lyon, bo Kabi. Milioni ya wandru wa Lyon, wandru wa Lyon, wandjia waka wahundru hazi Saint-Exupéry kwende, fadhali kahanda Rwanda djo mi ngwazi ya mdru atsipashe. Ngono. Aka Saint-Exupéry yotsi la Part-Dieu. Ouais. Msafara. Ubure wa hazi, eka wandru wahundru hazi, mdru wahundru hazi, yo basi yo kwende. Hauka kumra tsinende hukwadjo fadhali kamruzi, apvweza pvili. Wandru rengaze wigo basi kamra hama ndio Saint-Exupéry bangi ndio 5 euros katsuenda. Apvo na kweli kwa wandru wao, wa Lyon na Daobi, Saint-Étienne, watoka pa Andrézieux-Boutéon, saka zungu za mafitsi. Ndeze hasara za mfumdraru. Ngwaona usiku, zizo zilo hasara. Nde mfumdraru. Ha? Nde mfumdraru, warumishi ngwa kwa tsite mwe mbili. 3000 yo tsofanya COSEP. Hayi. Ngono, yo tsofanya COSEP. Akaya, izo ndrabo. Yo tsofanya Comores Telecom. Awe. Ngono, hakanu, yo fanya Comores Telecom, yo fanya COSEP, yo fanya fonction publique. Ani utsikiri mndru wangu ndrabo, akane khuluka, ba, ekamba khuluka insana dhaifa. Ngono, sha mfikiri khuluka mkomori yo dhaifa. Daiwa. Akaya mkomori si riumbwa ha damu ya utraître. D'accord. Riumbwa ha damu ya utraître. Donc, swala wandi zo andza ntsende hule. Eza 3000 ngwadjo ula kiyo, bese nenda hata 4000 liziao. Awe. Sha pvo ko wo inde zila huzamba wandru ndo ka wo mndru anikwa hazi. Na Assoumani Azali ifanya. Ha? Na sababu Assoumani Azali hadjuwa zidjo kaudjiri, hadjuwa zidjo kaudjiri. D'accord. Yapvo kana utsaua wandru wanu baingi ngwawo zihumi mengo minane, rahana, ye, nguwo ya munike fanya hazi. Par contre, e mwana mumtsudje, yaretewa. Yaretewa he hadisi inu. Wo mndru ikao ngaridjudjuwa umunga mhono, rimrande hommage, quel que soit hena namna arengwa. Hauka tsuwo kadjafanya dja ondrwa djina. Ngono, hauka si walozo djama wahatru ko kanuo, haina mndru ye mdjomba. Basi kadjafanya dja ondrwa dji. Tsuwo haonesa kangu sedjwa nanya, sha ya sare mdjini arengwa. Ngomrande hommage na oyi mndru yaka bavuni bahi, oyi kadjaka harimwa mafrondeur sha, oyi mndru mtselewa, ngomtoso na hindri. Inde na hambia ka mumrande hommage oka. Non, non. Wale kandra nzangalie, tsena mahadisi. We mre wasaidia. Voilà. Mba msaada ya mbaji, yo mbaji bahi. Bahi, zo nvu, apvo kadjafanya dja, ngapvo wandru wadjina wadjokane, mabido ya madji yao, na mabido ya Zamzam yao, wake kwani kwa wandru wao. Sha tsuwo hadiwa zezo enusu weshele yao, haono ka wanadamu wanu ngwaona haki. D'accord. Haimila haki. Yo nde mbapvi yashinda. Donc, rendons hommage he mwananyasi uwo ikao haretewa ndze ka, ido wanu ikao ngono ka inu dicta, ntsi ya nzi ya wanadamu wendza imani. D'accord. Sha wanadamu wendza imani mwenze. Ka inu nge fana nizo zembuliyo wa imani, ni namna wadja ngwaba pvali na sayi wa tondru, hazini wakati wa tsumu, wandru nda wangami waredekize, mndru djoka nda hibe, na pvo ngena tsumu, na pvo nga wandru wadjoka uswali, watreme harumwa na dozungulia. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rika pvadzima na Said Yassine nde yakaubaya kabisa, e mahadisi yahatru ya leo. Na yeye nguoneso ukaya, nazi wahundre, ani, ndazila wizo zambishihao pvanu kapvatsi ulo na irumbi, kapvatsi usikini yo mndru, ama pvahanda waswili, ze commentaire zandzihwao, owaparao, hawaka itsi nyangu, ama watukufu. Harimwa e rendez-vous yahe mfumoraru, kayao kwatsi tengwe mbili, baisho washitakilwa, baisho wafungwa, baisho nga majeshi, sha wamba ngwendao. Mfumoraru, kapvatsi aéroport. Eka tsi la mtsimbi, la mtsimbiwa. Wazamba. Halafu Said Yassine, kadja wadharau, sha eka tsuwaona mbapvi. Hamba kana, apvo wasa wende. Apvo wasa wende. Hauka wende wadja, wende dja Comores Telecom na Shaihani. Wende dja Takfini. No wana ahe, wa COSEP. Apvo ngwe, ayi, ngwashangaza homba, watukufu. Rihisa riwaswili ukamilifu wahe mahadisi yahatru. Ngaridjo pvesheya marahaba mendji yatsuna mfano, ho dju mwa wandru ikayao, warenge wakati wahao ne ilimu yahao, wapara, nanu wahimiliya, haurema koti, haushangiriya, ye mada rakaniyo leo, marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.